Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O sappo, berikut bahasa Bugis dari bumbu dapur. Garam, bahasa Bugisnya pejje. Gula pasir, bahasa Bugisnya golla kessi. Jahe, bahasa Bugisnya laia atau pesse. Kunyit, bahasa Bugisnya unyi. Lengkuas, bahasa Bugisnya alikku. Merica, bahasa Bugisnya barica. Ketumbar, bahasa Bugisnya katumbara. Serai, bahasa Bugisnya sere. Daun jeruk, bahasa Bugisnya daun lemo. Cengkeh, bahasa Bugisnya cengke. Kluwek, bahasa Bugisnya kaloa. Jinten, bahasa Bugisnya jintang. Kayu manis, bahasa Bugisnya aju cenning. Asam jawa, bahasa Bugisnya cempa. Belimbing wuluh, bahasa Bugisnya caneneng. Jeruk nipis, bahasa Bugisnya lemo kopasa. Kemiri, bahasa Bugisnya pelleng. Penyedap, bahasa Bugisnya pessing. Daun sup, bahasa Bugisnya daung sok. Bawang merah, bahasa Bugisnya lasuna cella. Bawang putih, bahasa Bugisnya lasuna pute. Cabe, bahasa Bugisnya ladang. Cabe keriting, bahasa Bugisnya lada gariting. Gula merah, bahasa Bugisnya golla cella. Kencur, bahasa Bugisnya cekku. Wijen, bahasa Bugisnya lenga. Terima kasih.